sin agama Islam. Tayyib. فإذا قيل لك, apabila naasubu kaw, ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟ Bang kaw naasubu, unu in tū usulan sin agama Islam amu in wajib ha manusiya' subay niya yaun pangadjiun, ingatun, pahamun. فقل, ini sambung mu bang kaw naasubu, معرفة العبد ربه. Amu in ingatun sin ipun in Tuhan niya. Ikaisa. ودينه. Ini ikaruwa, ingatun sin ipun in agama niya. Ini ikatū, ومعرفة العبد نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم. Ingatun niya in nabi niya. Amu ini tū ra. In tū ini, amu na ini, ini pangasubu sin malaikat ha lawm sin kubul. Asubuhun kaw, o kaw Muslim, usug iban sin babai. Tū ra ini pangasubu kaymu. Di' ra manga kaw asubuhun bang pila in naalta' mu, unu in darajat na naabut mu, sin pagdunya-dunya mu di ha dunya, di' ra kaw asubuhun. In asubuhun sin malaikat, tū parkala'. Asubuhun kaw sin malaikat bang hisiyu in Tuhan mu. Asubuhun kaw, hisiyu in Tuhan mu? Unu in agama mu? Hisiyu in nabi mu? Tū ra in ipangasubu sin malaikat. Tū ra. Na, dayn ha sabab yadtu, manunjuki in kabtangan sin nagbaksu sin kitab ini, wajib tuud in subay kitaniyu mangadji'. In pangadjiun natu', amu in parkala' di' tumindug in pag-ibadat taniyu, di' tumindug in agama Islam bang ta di' yaun pangadjiun. Amu yan in wajib. In hukuman niya fardu ain. Fardu ain. In ikaw wajib kaymu, fardu ain subay kaw mangadji'. Bang kaw di' mangadji', amu in parkala' ibadat bang yaun di' mu mahinang, di' muntul in pag-ibadat mu. Biya' sin upama in sambahayang. In sambahayang, awn rukun, awn shurut, awn da isab makabatal. Bihan, na bang ta di' pangadjiun in rukun, in shurut, labi awla na in makabatal sambahayang. Bihan, na magsambahayang na sadja kita, di' na taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab di' ta kahatihan, di' kita mangadji'. Di' ta pangadjiun bang unu in makabatal. Na labi awla na in pagtunggal pa Allah. Tunggalun ta in Allah Subhanahu wa Ta'ala, pag'ubus di' ta pangadjiun in lawan niya amu in pagsakutu, di' ta mamarahi. Masayang sadja laung sin bahasa in pagtunggal natu' pa Tuhan Rabbul Alamin, bang ta lalawagan da isab in Tuhan sakutu. Yan, hati niya wajib yadtu ha tiyap-tiyap Muslim iban usug, in hatiun nila, pangadjiun nila in Tuhan nila, iban sin agama nila, iban sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فإذا قيل لك, bang kaw naasubu, من ربك? Hisiyu in Tuhan mu? Bang kaw naasubu, o kaw Muslim, usug iban sin babai, من ربك? Hisiyu in Tuhan mu? Unu in sambung mu? فقل. Hinduan kita sin nagbaksu sin kitab ini. فقل, ini pamung mu, ربي الله الذي رباني. In Tuhan ku, ربي الله. ربي. Hati niya, ربي, Tuhan ku, nag-aayuput kāku', amuna in Allah. الذي رباني, siya in amu in nag-aayuput kāku'. Tayyib. وربى جميع العالمين بنعمه. Bukun sadja aku ini iyaayuput sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وربى جميع العالمين بنعمه. Damikkiyan Allah Subhanahu wa Ta'ala da isab in nag-ayuput ha katan sin tilingkal alam. بنعمه, labay ha manga kani'mat-ni'matan niya. In ni'mat mataud, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Na pagga in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya ra in nag-ayuput kaymu, o kaw Muslim usug iban sin babai. Damikkiyan Allah Subhanahu wa Ta'ala da isab in nag-ayuput ha katan sin papanjari, di ha ginlupaan, di ha gumi, iban sin ha taas langit. وهو معبودي, siya ra isab in susumbahun sin kitaniyu. وهو معبودي, siya in susumbahun mu. ليس لي معبود سواه. Wayruun na dugaing susumbahun dugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun na dugaing. Tuput siya. والدليل قوله تعالى, in dalil niya, parman sin Allah, الحمد لله رب العالمين. In katan sin pudji, katan pudji, لله, in tagmustahak kaniya Allah Subhanahu wa Ta'ala, رب العالمين, Tuhan sin katan piyapanjari. Tuhan sin katan alam. وكل ما سوى الله عالم. In katan sin amu in dugaing na puas dayn ha Allah, alam in pagtawag. In ikaw yan, pagtawag kaymu, alamul ins, alam manusiya', alamul hayawan, alamun nabat. Mayta' ngiyanan alam? Ngiyanan siya alam, لأنه علامة على خالقه وموجده ومالكه. Manunjuki sin unu, alamat manunjuki sin awn tuud nagpaawn kaymu, o kaw manusiya'. In ikaw yan manusiya', in pagngan kaymu alamul ins, alamul ins. Manunjuki sin awn tuud nagpapanjari kaymu. Di' kaw manjari ini piyaawn di ha dunya ha wayruun nagpapanjari kaymu, di' manjari. Subay tuud awn nagpapanjari. Di' isab manjari ikaw nagpapanjari sin ginhawa-baran mu. Bat nakasubra kaw panagnaan yadtu. Sa' awn tuud yan nagpapanjari amuna in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. وأنا واحد من ذلك العالم. Na, hambuuk aku dayn ha manga nasabbut yadtu alam. In ikaw yan manusiya' alam. In sila yaun alam. Na in bukun Muslim, alam da isab in pagtawag kanila. وكل ما سوى الله عالم. In dugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala matawag siya alam. فإذا قيل لك بم عرفت ربك. Apabila kaw naasubu, biya' diin isab in kaingat mu sin Tuhan mu. بم عرفت ربك. Labay ha unu, supaya ini kakilahan mu in Tuhan mu. فقل, ini sambung mu, بآياته ومخلوقاته. Hati niya in pangindanan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In alamat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, awn tuud nagpapanjari kātu'niyu, بآياته, labay ha kaayat-ayatan sin Tuhan. Labay ha unu, kaayat-ayatan sin Tuhan, Qur'an, in Qur'an manunjuki sin Allah, manunjuki ha unu, ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومخلوقاته. Hati niya, iban sin piyapanjari niya. In piyapanjari mataud. Mataud in piyapanjari. Tayyib. In sugpat sin kabtangan sin nagbaktu sin kitab, ومن آياته, in dayn ha manga kaayat-ayatan, in dayn ha manga kaayat-ayatan, in ayat nabahagi' pa duwa. Awn pagtawagun ayat shar'iyyah. Ayat laung niya shar'iyyah amuna in kitab. Manga kitab-kitaban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn isab pagtawagun ayat kawniyah. In ayat kawniyah amuna in manga makhluqat, piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن آياته, in dayn ha manga kaayat-ayatan sin Allah, الليل والنهار والشمس والقمر. Dum, الليل, والنهار, adlaw, والشمس, suga', والقمر, iban sin bulan, ومن مخلوقاته, in dayn ha manga piyapanjari sin Allah, السماوات السبع. Hati niya pitung lapis langit, والأرضون السبع. Iban sin pitung lapis gumi, ومن فيهن وما بينهما. Iban sin unu-unu na sadja in ha lawm sin pitung lapis langit iban sin gumi, iban sin ha antara' nila ini karuwa. Bihan, in katan ini makhluk, piyapanjari sin Allah, manunjuki tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala awn. Bihan. Sabab di' ini mapaawn. In manga dum iban sin adlaw, suga', bulan, di' ini mapaawn bang wayruun nagpaawn kaniya. والدليل قوله تعالى, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ومن آياته, in dayn ha manga kaayat-ayatan sin Allah, الليل والنهار والشمس والقمر. Dum, adlaw, والشمس, suga', والقمر, bulan. لا تسجدوا للشمس. Ayaw kamu sumujud pa suga'. Mayta', awn magsujud pa suga', awn. Manga Majusi, magsujud sila pa unu, pa kayu, pa suga'. لا تسجدوا للشمس. Ayaw kamu sumujud pa suga'. ولا للقمر. Iban ayaw da isab kamu sumujud pa unu, pa bulan. واسجدوا لله. Sujud kamu pa Tuhan Rabbul Alamin. الذي خلقهن. Amu in nagpapanjari sin dum, iban sin adlaw, iban sin suga', bulan, pitung lapis langit, iban sin gumi, iban sin unu-unu na in ha lawm sin gumi, iban sin langit yan, amu in nagpapanjari kaniya yan, amu yan in sumbahun niyu. إن كنتم إياه تعبدون. Bang isab in kaawnan niya tuput siya ra in susumbahun niyu. Bihan. وقوله تعالى, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن ربكم الله. Sabunnal-bunnal tuud in Tuhan niyu, Allah, الذي خلق السماوات والأرض. Amu in nagpapanjari sin pitung lapis langit, والأرض, iban sin pitung lapis gumi, في ستة أيام, unum adlaw ra piyapanjari sin Allah. ثم استوى على العرش. Mahuli ampa nanaimbawaw in Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha taas sin Arash. يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا. Hati niya, يغطي كل واحد منهما الآخر، فيذهب ظلام هذا بضياء هذا. Hati niya pagdatung sin dum yaun, pagdatung sin dum, malawa' na isab in adlaw. Pagdatung sin adlaw, malawa' na isab in dum. يطلبه حثيثا. Hati niya, لا يتأخر عنه. Di' yadtu magkaunu, di' yadtu magka-late, di'. Pagdatung sin dum, direct, malawa' yadtu in adlaw. Di' yadtu manjari ma-late. Di' manjari ma-late in dum. Pag-ig sin adlaw duma, ini ma-late in dum, di' yadtu manjari. Amu yan in kapapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pag-ig sin dum, dumatung in adlaw. Pag-ig sin adlaw, dumatung in dum. Bihan. والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. Hati niya in suga, in bulan, والنجوم, iban sin ini bituun, مسخرات بأمره. Allah Subhanahu wa Ta'ala ra in nagpapanjari. ألا له الخلق والأمر. Siya ra in unu, in makagaus magpapanjari. In katan sin parakala' ini Allah Subhanahu wa Ta'ala. تبارك الله رب العالمين. والرب هو المعبود. In pagbahasa Rabb, هو المعبود, siya na in susumbahun. Siya na in susumbahun. Bukun in katan sin susumbahun, bat in yaun Tuhan. Subay kita majaga. Arakala' awn dugaing isab nagsumba, na panghati mu amuna in Tuhan. Bukun. هو المعبود، والرب هو المعبود. In susumbahun, in mattan susumbahun, amuna in susumbahun siya ha kasabunnalan. Amuna in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. والدليل قوله تعالى, parman sin Allah, يا أيها الناس, O kamu laung niya manga manusiya', hi Muslim niya iban sin kafir niya, naraak sila, atawa nakalamud siya, nakalamud sila ha panawag-tawag sin Allah ha ayat ini ha Suratul Baqarah, يا أيها الناس, O kamu manga bangsa Muslimin, iban sin bukun Muslim, اعبدوا ربكم, sumbaha niyu in Tuhan. Tunggalan niyu in Tuhan. الذي خلقكم, amu in nagpapanjari kaniyu dayn ha way. Sabab in kariasali sin kitaniyu dayn ha way sa ini. Ka'nu kita naawn, ka'nu kita piyapanjari, ha waktu kita piyapanjari sin Allah. والذين من قبلكم, iban sin nagpapanjari ha manga ummat nakauna dayn kaniyu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ra isab in nagpapanjari kanila. لعلكم تتقون. Mura-murahan bang man mahasil niyu in pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. الذي جعل لكم الأرض فراشا. Siya in Tuhan, siya in Tuhan amu in nagpapanjari sin lupa'. فراشا. Biya' kahantang hanig. Sabab sin lupa' yaun, namataud in kamumpaatan niya. Mataud in kamumpaatan niya, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Bat bang yaun bukun sabab sin lupa' yaun, wayruun, di' kita makapatindug bay di ha dunya. Sabab sadja sin lupa', rijiki' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakapatindug kitaniyu bay. Manga sila awn lupa', awn na ini manga pangiyanum sin sila. Iyan ni'mat, فراشا, biya' kahantang hanig. والسماء بناء, in langit, بناء, biya' sin saqaf. Biya' sin saqaf, biya' kahantang unu ceiling yaun. المراد بالسماء السحاب, amuna in gabun. Bihan. وأنزل من السماء ماء. Piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha taas gabun in tumig ulan. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Sabab sin ulan yaun, gimuwa' in manga katumbu-tumbuhan. Allahu Akbar. Gimuwa' in manga katumbu-tumbuhan. In manga sila karijikian lupa'. Na, awn waktu tumubu' in manga katumbu-tumbuhan sin sila. Mayta' yan timubu'? Hisiyu in nagpatubu'? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unu in maksud sin Allah? رزقا لكم, in yan rijiki' kaniyu. Subay yan tumtumun sin Muslim. In tubig ulan rijiki'. In lupa' rijiki' sin Tuhan. In langit rijiki' sin Tuhan. Sabab sin langit, sabab sin gabun, piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in tubig ulan. Sabab sin tubig ulan, Timubu' in manga katumbu-tumbuhan ha ginlupaan. Timubu' in saing, timubu' in katan sin pangiyanum di ha dunya. Manga bungang kahuy. Na mayta' yan piyatubu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, رزقا لكم, subay yan di' kalupahan sin Muslim. In yan rijiki'. Rijiki' sa ini katu', di' na mambat. Bang kita madtu pa tabu', yadtu katan in manga pangiyanum. Yadtu katan in manga bungang kahuy, manga kasayul-sayulan. In katan yan, baytai in ginhawa-baran mu, rijiki' yan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na. Pagka nasabbut sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in katan ini rijiki' sin Allah, sugpat sin ayat, فلا تجعلوا لله أندادا.